Urambonera hewe, ndakubwiye uzosubire kuza gusenga ukazanwa no kwiba. Bismillah rahman rahim. Nimero iyi imwe. Gaseruka n'ivyo imbere ya mushikawe je, kandi urumva we nkubonye ni utuma guma mvuga nabi. Wofata uguma umpamagara ivyo bijambo we nakubwiye ryari kuguma ubimpamagara, uguma umpamagara ngo ndi museru. Mani, ibyo nibyo mbwiye kwe. Bagaseruka. Ngo ndagaserukana ibya imbere ya mushikajeje, we original je serukana ibya imbere ya mushikajeje. Ubwiriza bwo ubwo bujambo ubwo n'ubuntu buto cyane, kandi urabona wowe niwe wagumye umvyonga, kuko wowe urabona nagumye ndakwihaniza ivyo bijambo heba kuguma ubimpamagara, umpamagara ngo ndizimuseru, ngo ndizimuseru, gasiramugwa n'iminsi wayubiwe we ute wogumunuka nkuko oya. Basi bro, basi ndaba, basi tuvugane. Umviriza bro, je ndakubwire rero, je naguhimvye karaba gafutu k'amavubi mu rushano wayubiwe, wowe umunuka ibijambo nk'ivyo nyene. Mani, najya kukureba, najya ngo tuganire kwera iby'ubuzima, utanguye kuntuka kabisa. Umviriza wa muntu, urakaganira n'urupfu. Jero we nimba jewe muri iyi minsi utanze we uti woguma uzumbwira nabi nkuko we iminsi yose iyo usanzana kandi wamusanga mu rugo ukaza kuntukiraho, kandi nanjye bigatuma ryari nasezeranije abafana nta munsi n'umwe nzigira abafana. Umviriza je nukuri ndasavye igongo iri yubi iri aya masa ya nyina niyo aguma je ankoroga nukuri agatuma mvuga nabi antuka. Basi nk'ubu we none warugenzwa n'amakino kuri. Mani, nanjye tuganire ku bintu by'ishuri, ariko wewe ndakesa. Tuganire ku bintu vy'ishure, je ntuzi yuko niyigiye hansi y'amaderi, mugabo wowe nk'ubu uriko wiga po moderne ata n'ibintu mumenye. Mbananeye kose zawe nene wumva none. None ko ukeneye conseil ziwanje kuko utaza kundaba akanyakota ku rupfu aho shetani yicaye. Basi mani, umuntu w'umugabo kwe kabisa, je umfashe, je nukuri jewe tuyage nukuri duhure. Bro, nyumviriza rero, ntukeneye ko tuyaga. Yego. Ukeneye ko tuganira kandi ku bintu bijanye n'ishuri. Cyane gose. Kandi imani namye numva urusaku ryari hirya y'ejo ngo barababwiye amanota. Amanota? Eh. Eh, baratubwiye amanota twebwe. None erega mwebwe nubwo bababwira amanota, nubwo jewe uzumbesha ngo wabaye uwa mbere kandi naravyumvise, sinzi urusaku numvise ngo ka kagabo kimavya ngo kabaye akambere, mbe mavyajya wabaye uwa mbere? Ece ntubizi none hari ibintu batagenda kubaza. Oya, umviriza bro, none wewe umviriza ndagutere n'inkuru, wowe ushima ko unabesha utabaye uwa mbere. Erega ikintu coco gihari, nubwo wowe woba wabaye uwa mbere nta bintu umenya, kuko mwiye nouveau moderne namye ndaba nubwo usanga nta n'ikintu na kimwe mupfa mumenye. Mbe biology burya muyigisha n'umwigisha nde? Twebwe twigisha n'umumesi yari aho umugabo nyene. Ah, umumesye n'umugabo? N'umugabo. Ya, none wumva. Ewe, mvuze mesiyo ntunagitaho. Umviriza, yagome navyumvise je, erega nize, erega je nize ancien moderne. Ubwo ubyibagira. Oya, oya, so kuvuga ngo nce ndavyibagira, ahubwo hari igihe nyene usanga turiko twikaraga mu buntu bwinshi. Okay, wambwiye yuko biology mwayigishijwe n'umugabo. Ego cane. Umviriza, none mwebwe ntiwambwiye ko wabaye uwa mbere? Mbarira ibihimba bigize umuntu ko wabaye uwa mbere. Kuvuga twebwe bize neza cane gose. Neza cane. Umutwe, umutumba, amaguru n'amaboko. Amaguru n'amaboko bingahe? Ibihimba bine. Ibihimba bine. Bro, umviriza twumvikane, none wambwira gute wabaye uwa mbere? Ndabibajije umuntu yabaye uwa mbere ibihimba bigize umubiri ambwiye bine, none wabaye uwa nyuma nawe wowe wumva gute? Karabaye hehe? We ndiko ndabikubwira wogira ngo ni bwa burofa bw'iwanyu, none wowe wumva mwigiki? Kuvuga nayobewe. Umviriza bro, ndakubwira ushima wanayobewe, wayobewe ahubwo nk'umuntu atigeze atunda no mw'ishure. Twebwe urabona turiko turiga ibihimba bigize umuntu, byari ibihimba 7, ubyumve. Ibyo mwabyize he? Ibihimba 7. Twebwe urabona turiko turiga biology, twari dufise aka maîtresse kari hano. Okay, mbwira ibyo bihimba. Aka maîtresse k'akagore, mvuze aka maîtresse mbavuze akagore kakigisha, niko kwatwigisha. Urabona uburere bwa mbere hariho umutwe, ubyumve neza, amaboko, amaguru n'umutumba nk'uko wabivuze. Gusa hari ibindi bihimba twebwe vyari biriho bacu batubwira. Ica mbere rero ni ikihe? Kandi twe bwantu vyari vyoroheye, nimba tugeze ku gihimba c'amaboko yaca twereka ati amaboko naya. Hari igihimba rero kindi gihimba c'ibere, mwe barigeze bakibereka? Igihimba c'ibere. Yo, ico gihimba rero tukigezeko. Yaca akura isutiya, kubera yari iki? Yari umugore. Agaca atwereka ati ibere niri. Mugabo twebwe ico gihe, ntumbaze vyinshi, uhavana uza kumbwira ibindi. Ico gihe kubera twaba turi abana, nta na kimwe twiyumvira. Hari ikindi gihimba rero. Ni kuvuga yaca abereka ibere. Ku mugabo, urabona, kubera twigishwa n'umugore, yarafata agahamagara agahungu, kagenda hajya imbere, aba ariko arigisupurika, akakabwira ati ubu nawe tugeze ku gihimba citwa kasongo. W'igasongo. Kasongo. Amaze kugisha ku ico gihimba citwa kasongo, agaca abwira rya gahungu ngo gahungu ngo korora ibutura. Kagaca korora ibutura, agaca twereka ati kasongo niye. Muga nahone rero yareka ajya agahamagara agahungu, kubera yaba ari umugore, atayo yaba afise muri bwo, yaba yifise, yaca yitwereka. Ne hama bigeze ku Hari mugore, ikindi byagenda rero. gute? Bigeze ku mugore, ukuntu byagenda rero nuko urabona umugore wewe ntabwo aba afise kasongo. Umugore aba yifitiye iki? Impukuyi. Impuku. Ntabyo wumva mwebwe rero? Urabona, reka mwebwe urabona mwigishwa n'abagabo rero. Twebwe ageze ku mugabo, yahamagara agahungu akakifashisha ati ngo hano imbere ubereke iki? Kasongo uko imeze. Kasongo nayitahuye. Kasongo wayitahuye. Impukuyi. Gaca twereka impukuyi. Impukuyi mu Gifaransa basi bavuga mu mvugo, mbabariye amatwi, bavuga isegise. Segise. Segise. Yewe ga, ntumbwire. Segise y'umugore yaca tubwira ati iyi nayo bayita impukuyi. None segise yaca abwira, yaca ahamagara nde kugira muyibone? We nyene niwe, kubera twebwe twasipoza ko ari nka mama wacu yabakuze, we nyene yaca akorora ijipo akatwereka ati impukuyi niyi. Muga rero reka ntiwibaze ngo twebwe hari na byinshi kandi aho twabitahura. Nukuri, no kuri kwa muntu akaca akora. Basha. Akaca abereka. Ijipo akatwereka ati impukuyi niyi, tugaca tuyitahura. Ega sha, uranyumije nukuri. Basha no eve ne kandi urabona niho twiga tugatahura. Kubaze neza. Yego. Kuba nagije kukwereka nk'impukuyi nkawe nk'umujene, byaca bigenda gute mw'ipantaro? Oya, umviriza, erega mw'ipantaro nta kibazo twaba twiyumvira. Ico gihe urabona twaba tukiri ubwana bwiga mu wa mbere canke bwiga mu wa kabiri. Ayitwe impuku yayitweretse, hari igihe twibaza ati ni urusate rw'ivoka. Ivoka kabisa. Erega twaba tukiri ubwana, hari igihe twibaza ati ni urusate rw'ivoka tweretse impuku. Kuvuga ni mwari bwabone na wewewe. Oya, wewe icanke igisigisi, oya, nta na kimwe twaba twari bwamenye. Twebwe twaguma twibaza ati urujya n'urusate rw'ivoka rwitembagariga. Ega kabisa, uranyumije. Yohana, Twebwe abajeni b'iki gihe, twebwe ukitwereka ushoboye tugira mw'ipantaro. None burya mwigisha none ahora yibereka kasongo, yahora yibereka. Akwereka rega ubwo bwari mu bw'ico gihe, ndumva nta ndero mbwa bwari bufishe. Oya, indero bwari reka niho twiga tugataha. None jewe nk'ubu urabona Simoni mba ndayizi, kasongo mba ndayizi, ibere ndarizi, impukuyi ndayizi. None wumva wa mugabo nta na kimwe. Gusa rero tubisubiye, ni mwebwe mwize neza. Ko twaratahura. Mwe mwiga théorie pratique. None twaratahura. Kuvuga uvuze ngo ndabereke, abereke ukungene bamena. Yaca twereka ati bamena nk'uku. Ubu urumva hageze ku mugabo, yifashisha agahungu kamwe akakabwira ati nyaruka ubereke kasongoyeye. Mwebwe rero aho byari sawa kabisa. Cyo cyane. Mwiga théorie pratique. Ahubwo bro, mbe ndakubaza, we uramaze kurya umwana? Umwana? Apana kumuhekenya n'amenyo, reka ariko ushobora kubaza ngo nakamurutso. Uramaze kutomatiza umwana? Utomatiza umwana? Uramaze kumodifya umwana? Donc ça veut dire manger à terre en français. Ah, ni kuvuga kumubogora. Kumugorora imbavu. Reka wende uvyumva, uranabitahura, kumugorora imbavu. Kuvuga ngo kurya umwana, nari naciyumviye, nakibuze. Ciye niyumvira agaterume mpora nkoresha, kumubogora. Kumubogora, ukamugorora imbavu. Ngo ni kuvuga jewe, donc nk'indwi iheze ntabogoye umwana, ni ukuri jewe cyane numva ntari jewe. Mu ncamake ugombye kuvuga ko umaze kumwumvisha icuma. Yoga mu indwi nihera, jewe ngomeza nabasiramuye, jewe ngomeza nabasiramuye man. Yewe ga yewe, hewe. Ati we rero ni gute? Erega bwa bundi bro, aho uraza yo, erega twagumye tuvuga ibijambo bibi yo, umwanya wo kuja gusenga urageze. Gusenga? Reka tujye gusenga, reka ni ibyaha umuntu aba yakoze muri iyi ndwi ari byinshi cyane. Yewe yewe, wabonye. Reka tubijyane mu rusengero. Ibi bijambo Tujye ariko kwita mu rusengero. Ni ukuri ewe, dusaba Imana imbabazi, ni ukuri ibi bijambo twavuze tujye kubite yo, ewe turagowe. Reka tubijyane mu rusengero. Yego, tugende gusenga, nukuri amasaha yanageze, jewe mbona mwengo yanarenze. Ni hatari, ni hatari. Tugende nukuri. Bismillah rahman rahim. Kasongo. Wallah akbar. Mobali nanga. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akbar. Yeah. Kasongo mbona wewe Bismillahirrahmanirrahim. Mobali na ngai. Haguruka, va hasi, va hasi. Ngewe wowe tubeshe kuje gusenga sana ubu. Nari nize gusenga. Sana, Ndashaka. ucugane twebwe telefone. Oya. Ucugane twebwe telefone. Nari nze gusenga nuko mwari ko murambuza Oya, gusenga. kubera iki? Kamenga Imana ntiyanyugusa ko niyo Wakoze icyo umuntu iyo ujya gusenga ngo ujye kwiba. We ntiwiba wewe. Oya, ujye kwiba. Je namba utiba uri umusambanyi. Sindi wa ubandanye uvuga. Basi nimumbabarire. Ubandanye uvuga we. Nimumbabarire ujya basi. gusenga ucugane utwibye. Nimumbabarire basi. Ukubabarire. Ewe. Riya mahera ariho ubu nyene. Nayumvise. Ni ubunyene. Nayumvise. Kwanza, Ipone nayo ni mayitoye yanyu. Ndakubwira ikaci, ndakubwira ikaci zana. Murayitwaye nyene, murayitwaye. Tora, urambonera hewe, ndakubwira uzosubire kuza gusenga ukazanwa no kwiba iyo birigenda genda wa.